Уӕ изӕр хорз, наргъалӕвӕрдмӕ кӕсджытӕ! Абон ӕз уазӕгуаты дӕн политикон ӕхсӕнадон архайӕг, философ Дзугаты Къостамӕ. Къоста, дӕ изӕртӕ хорз! Гос шут кӕддӕриддӕр. Фыццаг рады дӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, дӕ хӕдзармӕ мӕ кӕй ӕрбахуыдтай, уый тыххӕй. Гъер мах, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цард ӕмӕ дӕ политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайдтыты фӕдыл бирӕ куы дзурӕм, уӕд нын цалдӕр алӕвӕрд дӕр не сфаг уыдзӕнис. Фӕлӕ уал цалынмӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ хорз уаид мӕн алӕвӕрдмӕ кӕсджытӕн де ввахс адӕмы дӕр куы базонгӕ кӕнис. Мӕнӕ мӕ тӕккӕ сур Плиты Серго, мӕ хорз ӕмбал, рагон, иумӕ дӕр бирӕ бакуыстам хицауады дӕр, стӕй хъуыддӕгтӕ дӕр кӕй Дарддӕр мӕ чызг Дзерассӕ. Мӕ зынаргъ сыхаг Анна Джусойты. Ӕз ӕй хонын мӕ сыгъзӕрин сых. Мӕн мӕ коллегӕ нӕ философон кафедрӕ Джульетта Шихурбаты. О, тынг ӕхсызгон мын у. Хадон мӕ баууӕндыдтӕн. Мӕ сын зӕрдиаг бузныг дзурын, кӕй фӕзындысты ардӕм. Мӕ мын ӕххуыс уыдысты кӕндзӕн. Къоста, адӕймаг цалынмӕ бӕстонӕй йӕ фӕндаг нӕ равзары ӕмӕ йыл фидарӕй не слӕууы, уалынмӕ рацӕуы сабибонтыл, йе взонджы бонтыл. Дӕуӕн куыд ӕмӕ кӕм ацыдысты? Ам райгуырдтӕн Цхинвалы, ам схъомыл дӕн, мӕн ас хӕдзары. Ну, мӕ фыды хӕзорг. Ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕнӕ хасы къонот куыд арӕзтой. Нырма хӕзор гыццылгомау уыдис, мӕнӕ ахӕм уыдис йӕ бахизӕн. Иу ӕртаудзӕн ссыди, афтӕмӕй мӕ фыд цъус раразмӕ кодта хӕзор. Стӕй ахуыр кодтон, ахуыр кӕнын байдыдтон ӕртыккӕгӕм скъолайы. Мӕ бон у зӕгъон, афтӕ мӕ мӕ уыцы скъола схъомыл кодта сӕгӕдӕр. Мӕнӕ советон рӕстӕджы-иу куыд зыдтой, скъола схъомыл кодта, афтӕмӕй. Стӕй фӕстаг дыууӕ азы ахуыр кодтон ӕхсӕзӕм скъолайы. Уырдӕм та ахызтӕн математический къласкӕ скодтой хаусы къласмӕ. Ӕмӕ ну, математикӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыди фылдӕр. Скъолайы фӕстӕ сӕрмагондӕй физмотмӕ ахызтӕн мыхуыр кӕнынмӕ нӕхи пединститутмӕ, уӕд нырма педагогон институт. Физмоты ахуыр кӕнын куы байдыдтон, уӕд ну, мӕ сӕйраг цымыдис уыди ахӕм тынг рӕсугъд ис фӕзилӕн математикӕйы теория чисел. Нымӕ ссиу, йӕ мидис куыд хъуамӕ бамбарӕм. Стӕй бирӕ цыдӕртӕ ахӕм диссӕгтӕ ис, нӕ, ну, фӕхизӕудыл бирӕ зоинаг сты. Ӕмӕ хӕусы теорийӕ стӕй куыддӕр ӕртыккӕгӕм курсмӕ, уӕддӕр сындӕггой байдыдтон хизын философийыл. Ам та хъуамӕ бузныг зӕгъон Гӕбӕроты Анатолий Дмитриевичӕн. Тӕг зонд лӕппуйӕ бахӕццӕ ахуырӕй ӕмӕ нын байдыдта лекцитӕ фӕрсын. Ӕмӕ куыддӕр афтӕ ну, бантысти йын, мӕнмӕ гӕсгӕ йын бантысти синтерес кӕнын философы. Ӕмӕ ахӕм ӕртыккӕгӕм курсы фӕстӕ уже мӕхӕдӕг байдыдтон ӕмбинаг философийы ахуыр кӕнын. Уӕд уже мӕхицӕн загътон, Къоста, ӕвӕццӕгӕн, хосы хохыл дӕ хъуыддаг уыдзӕн дарддӕр кусын, архайын. Ну, институты фӕстӕ гъеуӕд уыди ахӕм ӕгъдау, зӕгъгӕ, хъуамӕ шостӕр бакуыстаис хъӕуты. О, алкӕй дӕр ӕрвыстой уыцы рӕстӕджы. Ӕрвыстой, о, распределение хуыдтой, нӕ, нӕ, ӕз бакуыстон Кировы, мӕнӕ Кройсер Кировы цӕрын. Ссардтам та нӕ хӕстӕджытӕм Теблойтӕ. Ахӕм хорз бинонтӕ уыдысты. Йӕ бинойнаг уыдис Колутӕй, мӕ мадӕн йӕ ввахс хӕстӕг, мӕ мад Колутӕй. Ноджы иу азы дӕр бакуыстон, стӕй мӕхицӕн загътон, ну, хорз, уым ахуыргӕнӕгӕй кусдзынӕн. Философийыл дӕр архайдтон, мӕхи цӕттӕ кодтон аспирантурӕмӕ, фӕлӕ Фӕлӕ зӕгъӕн уӕддӕр лӕгмӕ мбӕлы нӕ советон фсод дӕр хъуамӕ рохуыз. Уӕдӕ хъуамӕ мӕхи бафӕлварон уым дӕр. Нӕ фсодмӕ рацыдтӕн. Нӕй, гъӕу хъуамӕ раст зӕгъон, фӕлӕ мӕ фыд ма сыхъуыд йӕ зӕрдӕмӕ тынг нӕ фӕцыд. Мӕ сӕмӕн нӕ уый дӕр зонын. Уӕд хо хӕст байдыдта Афганистаны. Тарсти, зӕгъгӕ, уырдӕм нӕ окӕндзысты. Фӕлӕ нырма учебкомӕ бахудтӕн, учебничествомӕ Забайкальемӕ. Ӕнӕрызон сахуыр дӕн хъарм климаты. Уым та уыдис къӕдз-зымӕг. Нашы уазӕлтты ноябры ссыдтӕн фсадмӕ. Ноджы тыххӕйты-тыххӕйты учебный часты бафӕрӕзтон артиллеристӕн сахуыр дӕн, дӕн расчетчик, куыд физмат кӕсы фӕсиахӕмон, значит, специалист уыдис ахӕм командно-штабной машинӕ ӕмӕ уыдис прибор управления огнем. Вообще прибор сахуыр кодтон. Мӕ афтӕ ӕнтыстытӕ мын уыдис иу-цъус афтӕ. Ӕмӕ учебкӕйы фӕстӕ Сӕгӕдӕрджы уыдис ахӕм вариант, мӕнӕ Афганистонмӕ ӕрвитой, фӕлӕ иу майоримӕ хорз уыдтӕн, афтӕ кӕрӕдзимӕ с уважением относились, ӕвӕццӕгӕн мын фӕтӕригъӕд кодта. Мӕ мын загъта, кӕд бахъӕуы Афганистон, уӕд уырдӕм дӕр ныццӕудзынӕ, фӕлӕ дын нырма ас у, мӕ дам, испытаниятӕм ас у, мӕнӕ нӕуӕг военный техника кӕсы исхӕлд. Ӕмӕ нӕ арвыстой, мӕн дӕр ма ноджы кӕйдӕрты Ухаушы учебный частӕй Астӕуккаг Азийӕ кӕсы хонынц. Махӕн ӕртӕ республикӕйы Хъыргызстан, Таджикистан ӕмӕ кӕд нӕ раст хъуыды кӕнын Казахстан. Кӕнут гӕнӕн ис Узбекистан дӕр уыдаид 5000 километр фӕсыдыстӕм хаушы испытанияты фӕлварӕнты, зӕгъгӕ. Иу ссас иу хаст фараст мӕ ӕвӕццӕгӕн хаушы средний разряд фӕдӕн, уым та уыдис ӕртӕ. Хаушы диапазон кӕсы хонич нӕ минус 50-ӕй плюс 50-мӕ уыдис ме фсӕддон службӕ. Стӕй мӕ Мӕскуыйӕ мӕ фыды двоюродный ӕфсымӕр Хату Дзугаты уӕддӕр ссардта. Адрес мын ссардта, нӕ мӕ Мӕскуымӕ ракодта. Кӕронмӕ фесслужбӕ кодтай? Ӕмӕ кӕронбӕттӕн ӕртӕ мӕйы фесслужбӕ кодтон Мӕскуыйы. Вито уыдис полковникмӕ, значит, начальник уыдис дӕр ахӕм сӕрмагонд службӕйы дыууадӕсӕм главк. Хевӕд уыдис ахӕм йӕ ном дыууадӕсӕм главк, значит, Министерство обороны советон хицауады садисы. Махӕн ӕртӕ фӕслужбӕ кодтон командиры част уыдис йӕхӕдӕг, командир, часты, военный часты командир уыдис. Мӕ Витя уыдис ахӕм, ну, секретный бункерджы уыдис, уыцы бункеры цыдӕр ӕнахуыр аппаратурӕ дӕр уыди. Мӕ мах кодтам контрол. Значит, мӕнӕ хевӕд как раз къух ӕрфыстой США-йы президент ӕмӕ нӕхион Брежнев кӕсы уыди генсек базӕрдыл, цӕмӕй ядерон хӕцӕнгарзӕй, значит, ма уозой хаусы срӕмыгъдтытӕ. Пайда кӕнын. Хо, то есть вот запрет об испытаниях ядерного оружия мы мах контроль кодтам. Ну, гӕххӕттыл дӕр ӕрфыстон мӕ къух, что не выездной уыдтӕн иу осторожно. Фӕлӕ стӕй советон садис куы ныппырх и, уӕд уыцы гӕххӕтт фесӕфт. Куы рыздӕхтӕ службӕйӕ? Афтӕ уыдис хъуыддаг. Службӕйӕ куы рыздӕхтӕ, уӕд ам дарддӕр дӕ куыст цы уыд стӕй? Иу аз куыстон мӕнӕ нӕхи родной кӕсыхон начинаем музыкалон училище директор хӕдивӕг. Уый размӕ дзы ахуыр дӕр кодтат, мӕн уый тыххӕй дӕр радзур. Фортепиано сахуыр дӕн. Гъе директор же уыдис Альборты Феликс, йӕ ном мын ӕрхӕссы училище. На Феликс уыди калтӕрӕг. Ну, вообще, лӕппуты заводов мощный уыди. Ӕмӕ иуырдыгӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, куыд адӕймаг, куыд директор, куыд лӕг, афтӕ нӕ. Стӕй йӕ бамбӕрстон, гениалон композитор кӕй у. Ирон мелосӕн йӕ уд ӕмбӕрста, йӕ уд. Мӕ йӕ зарджытӕ дӕр уый тыххӕй зонын, чобо мӕ ничи дӕр зоны, что Феликсы, Ӕлборты Феликсы зарджытӕ сты. Иу зарӕгджы мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр зоныс, нӕ, о, что дыууӕ соусасты кӕсыс, нӕ. Мӕ фыды мзӕвгӕйыл фыст именно вот Феликсы мелодия. Вот там бакуыстон иос. Ӕмӕ стӕй почасовикӕй райстой уӕддӕр нӕхи пединститутмӕ философский кафедрӕмӕ. Махӕн уӕд уже байдыдтон кусын. Уый та уыдис 84-ӕм аз. Стӕй мӕнӕ Къӕбысты Рутены сӕрӕнбон бирӕ уӕд, хӕуи мын бафыста направление аспирантурӕмӕ. Уымӕ ардыгӕй Киевмӕ уӕд ацыдтӕн, мӕ джертауыз аспирантурӕйы фӕдӕн. Къоста, дӕ фыд зынгӕ фыссӕг кӕй уыд, уый дӕ цардыл куыд ӕндӕвта? Уый гыццылӕй байдыдтон ӕмбарын. Уый тыххӕй мӕ зонут куыд? Ну, мӕ фыдимӕ горӕтмӕ дӕр-иу куы рахызтыстӕм, уӕд мӕн адӕмимӕ куыд фембӕлдысты ӕмӕ куыд салам загътой, куыд ныхас кодтой. Афтӕ фӕхотыдтӕн ӕй, зӕгъгӕ, мӕ фыд уважаемый лӕг кӕй у. Стӕй уже ус фӕстӕдӕр мӕхӕдӕг куы байдыдтон машинкӕ, печатный машинкӕ тайвад уыдис, нӕ мыхуыр кӕнын байдыдтон, сохыр, сохыр дӕр мыхуыр кӕнын. Нӕ не мзӕвгӕтӕ мӕ йӕ текстытӕ мӕхӕдӕг мыхуыр кодтон, иу состӕ. Уый размӕ мӕ мад. Мӕ уӕд уже мыхуыр мыхуыргӕнгӕ нӕ кӕсыс, дӕхӕдӕг дӕр нӕ. Мӕ хевӕр мӕн бахъардта, ой, сӕгӕдӕр мӕ фыд кӕуылты поэт у, ну, куыд прозаик дӕр тыхджын уыди. Нӕй, мӕнӕ Къостайы премия райста сӕрмагондӕй йӕ прозаикон текстӕй, кӕд ма раст хъуыды кӕнын, уӕд Сыгъзӕрин суадонӕй. Ахӕм чиныг рауагъта. Ӕвӕццӕгӕн, уый фылдӕр уыдис афтӕ, куыд мӕнӕн кӕсы бавдыстой. Фӕлӕ ӕмбарын ӕй, что йе сфӕлдыстадӕн кӕй сисгӕ саргъ кодтой Хъӕусы премия. Афтӕ уыди мӕ, ну, фыд кӕддӕриддӕр фыд у. Нӕ йӕм нӕ уӕндыдтӕн нӕ иртон. Георгий фӕлмӕн ахуырстон уыдис, нӕ, фӕлӕ куыд фыд, афтӕ йӕхи ахӕм бынаты сӕвӕрдта, куыд ӕмбӕлы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, нӕ ӕмӕ йӕм нӕ уӕндыдтӕн. Цымыдис ма кӕны, цӕмӕй ныййарджытӕ цыхуызӕн хъомӕ уой, цӕмӕй мӕнӕ Дзугаты Къоста цыхуызӕн адӕймаг у, ахӕм фырт схъомыл кӕной. Цыхуызӕн ахаст ын хъомӕ дӕ хъӕбултӕм, цӕмӕй аккаг кӕстӕр схъомыл кӕной. Ну, зонут куыд, ӕвӕццӕгӕн цӕвиттонӕй, ӕмӕ мӕ цӕстыты раз мӕ ныййарджытӕ куыд сыгъдысты, афтӕ ӕз дӕр хӕрз ахаст райстон, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ мӕнӕ ӕрӕджы мӕ фыдӕн иу хорз мадзал сарӕзтой библиотекӕйы. Нӕ республикон библиотекӕ. Махӕн дӕр ӕфсӕнахуыз загътон, кӕцыдӕр интервью дӕр ӕй арӕх ӕвӕрынц. Ихот мын афтӕ специально нӕ фӕлӕ сымӕ афтӕ мимоходом загъта, Къоста адӕмимӕ сӕрӕнхъӕл. Мӕ фӕстӕдӕр мӕ ахъардта уыцы ныхас. Йӕ нысаниуӕг фӕстӕдӕр бамбӕрстай? Бамбӕрстон ӕй, мӕ мӕнӕ уже ну, куы сыстырдӕн мӕ кусын куы байдыдтон, уӕлдай та мӕ носы 90-ы азты уӕззау митӕ хевӕд, хевӕд мӕ фыды ныхас скуыста мӕ сӕры зондӕн. Мӕ бон куыд у адӕммӕ зӕгъын? Хо, ердӕм мады кой дӕр скодтай, дӕ ныййарӕг мады кой дӕр. Уый куыста Гъӕлдӕн Тугъанты Махарбеджы номыл ахуыргӕнӕндоны. Ой, о, цӕмӕй йӕ зоной, ды дӕр мӕ мӕнӕ зонд, кӕсытӕ дӕр нӕ телефон Уыцы художественный училищемӕ Махарбег йӕхӕдӕг фӕхуыдта мӕ мады. Ну, йӕ фыдӕн хорз зыдта. Колы Талихон уыди зынгӕ дохтыр. Уыцы рӕстӕджы Цхинвалы бирӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ Алихон уыди сохӕн, ну, саг дохтыр, куырыхон, универсалон. Ӕмӕ Махарбегимӕ ввахс уыдысты ӕмӕ йӕ хистӕр чызг, мӕ мад йӕ хистӕр чызг уыди, Махарбег кӕзӕн хорз зыдта. Мӕ йӕм куы ӕркӕстытӕ кодта, уӕд ын загъта уыцы ордӕндон, мӕнӕ мӕнӕ мемӕ бакус, уыцы училище. Мӕ сӕргӕ-сӕрӕнбон мӕ мад ам бакуыста. В основном анатомия лӕвӕрдта. Анатомия наизусть зыдта. Студенттӕ дисӕн худысты. Мӕн дӕр иу афӕрс-афӕрс кодтой, зӕгъгӕ, куыд дам сахуыр кодта, афтӕ нӕ. Нӕ хъӕуы ӕрмӕст, ну, адӕймагы буар куы сисой, нӕ, уӕд мельчайший цыдӕртӕ афтӕ йӕ уӕнгтӕ басамадта. Нӕ йӕ бирӕ уарзтой студенттӕ мӕ мады. Къостар, мастер хом ӕфсымӕр уыдыстут? Ой, Мӕ хо мӕн дӕр йӕ ном Дзерассӕ. Мӕ чызг. Ӕвӕццӕгӕн ӕй уый тыххӕй сӕвӕрдтай, нӕ? О, хо, мӕ номы хо сӕвӕрдтой. Мӕ хо мӕнӕй у 9 азы хистӕр. Детство мое было кошмаром. Хъомыл нӕ кодта. Йе фарастоздзыд чызг куыд хъуамӕ хъомыл кӕна гыццыл сывӕллон? Уынгӕджы уыдтӕн. Сытӕмӕн ин Урсдохӕн ног бацыд. Ну, сыдӕртӕ ӕвӕццӕгӕн бонтысты иуырдыгӕй. Хистӕр хуайнын дӕр гӕнӕн нӕй. Уый то куыннӕ ӕмбарын, фӕлӕ хорз у, нӕ стӕй ошыди ахуыр кӕнынмӕ, зӕвӕджы хъӕмӕ. Стӕй уым чынджы дӕр ошыди, дыгуры къухмӕ. Ма дзы фервӕзтӕ? Ма дзы аирвӕзтӕн иу цъус ну, мӕ иу сыдӕгӕй дӕр мӕ бынтон. Уӕддӕр. Хӕссы мӕ ме нӕрдӕр мӕ хӕссы уырдыгӕй нӕ мӕ ӕлдориаг ну кӕнӕ. Нӕ сӕ суӕгъд кодтой йӕ бортӕ. Тӕрсын. Дзерассӕ, дӕ фыд загъта, уымӕ, дам, мӕнӕй, дам, мӕ фыд домаг уыдис. Домаг, дам, уыд, йӕхи, дам, сывӕрдта ахӕм бынаты ӕмӕ, дам, дзы иуылдӕр ӕфсӕрм кодтам. Къоста та куыд у, куыд фыд афтӕ? Папа унаследовал очень многое от своего отца, и в целом его положение в семье такое же, как он рассказывал о своем. Но при этом, наверное, все-таки под влиянием времени он не такой строгий, как были раньше отцы. То есть более любящий, более добрый к своим детям. Если нам что-то бывает нужно, он всегда поможет в любой момент, заберет, свои дела отменит, чтобы тебе сделать твои. Вот. Уый дӕр ма мӕ фӕндыд банысан кӕнын. Дӕ фыд адӕймагыл азтӕ куыд фӕцӕуынц, афтӕ йӕ ныййарджытӕй бирӕ миниуджытӕ райдайы йӕхимӕ фиппайын. Къоста, сӕрмагондӕй цы миниуджытӕ хатыс дӕ ныййарджытӕй дӕхимӕ? Дзерассӕ дӕр ӕрӕз загъта, Ӕй, мӕхи фӕстроги кӕнын. Фӕлӕ ба куыд адонимӕ зын у строги. У нас было очень хорошее соседство. Ну, не знаю, вот как-то мы очень дружно жили. Костя для меня очень близок был, как сосед, я не знаю, как-то сразу я мӕ зӕрдӕ айстам, ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр мӕн нӕ зонын, мӕ вот эти вот тяжелые 90-е практически мы прожили вместе. Вот мы выжили вместе, так сказать. Мы, вот, нӕ, вообще вот в то время, вот в 90-х годах, нӕ, адӕймаг зинад куы нӕ уыдаид не хсӕн, уӕд зынтӕй аирвӕзтаиккам. А у нас с Костей это было как по соседству. Ӕмӕ фӕткъуыйы гӕппӕл уыдис дихӕй кӕнӕм, ӕмӕ исты уыди дихӕй кӕнӕм, афтӕ нӕ кӕрӕдзимӕ алыппӕт дӕр дих кодтам. Стӕй исты ссыди, фӕдис нӕ кӕрӕдзимӕ хъӕр кӕнӕм, ма Арика, Костя, ты где, Анна, ты где, или, ну... Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс алырдыгӕй дӕр. Дӕр вот нӕ кӕрӕдзийӕн алыхатт дӕр уыдыстӕм ӕххуыс. Ну, потом все это закончилось. Мы с тех пор вот как-то с Костей дружим. Я не знаю, как человек, как сосед, но я, говорит, не червонец, чтобы всем нравиться, есть такое выражение, да? Но лично, лично я скажу от своего имени, да, что для меня Костя и как человек, и как сосед, он просто бесподобен. Я алыхатт дӕр ныфс дарын, алыхатт дӕр. Вот куыд адӕймагӕй афтӕ. Вот. Мамам даже афтӕ кӕсы, я их не стам, фӕлӕ хӕстӕджытӕ. Уже вот. Вот, вот как это срок давности, вся жизнь моя вот с ним вот как-то знакомство. Вот. И причем не такое, не шапочное какое-то. Бывают же соседи, и здравствуй, здравствуй, и на этом все. Ну, мы вот как-то вот переплелись вот так вот как-то в соседстве очень дружные. На уый тынг хорз у. Сыхаг фыццаджыдӕр адӕймаг истӕуыл куы тыхсы, уӕддӕр хионӕй раздӕр сыхагмӕ дзуры. Да, конечно. Хорз сыхаг. Фӕнды мӕ зӕгъын мӕ Къостайы тынг рогӕй зонын. Фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ нӕзӕмазты. Он был среди защитников, йӕхи нӕ бамбӕхста. Стӕй та уӕхӕдӕг ӕй зонут, политикон куыст дӕр кодта. Уӕд парламенты хистӕр дӕр. Сӕр тынг зын уыди нӕуӕзӕмтӕй фӕстӕмӕ. Тынг зын. Мӕнӕн уыди дыууӕ гыццыл лӕппумӕ, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд та кусгӕ дӕр нал кодтой. Мӕ афтӕ зын уавӕры уыдтӕн, мӕ смисорстой дӕ нал зыдтон, мӕхӕдӕг йӕ скъолайы куыстон интернаты. Мӕ уаругтӕ вӕрдтой. Фӕлӕ уымӕн дӕр фӕрӕзтӕ хъуыди, кӕм уыдысты уыцы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ чидӕр афтӕ парламенты, дам, искӕмӕн куы зӕгъиккам. Ӕмӕ бырстӕн Къостамӕ. Зонгӕ дӕр мӕ нӕ кодта. Нӕдӕр ӕй хъуыды кӕныс Къоста. Фӕлӕ виппайдӕй мӕ мӕ хъуыддаг сарӕзта. Фӕрӕзтӕ мӕ хъуыди кредит райсын. Мӕ мад ӕнцон нӕ уыди райсын стыр фӕрӕзтӕ. Мӕ фӕзырдта Чехойты Исламмӕ, мӕ тӕккӕ сурӕй. Хӕрдӕм мӕ сырвыста. Ӕмӕ мӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр сарӕзтон. Фӕсимӕн ус фадатмӕ мӕ сывӕллӕттӕн исты бахӕрын кӕнон. Тынг зын уыди сырд. Уымӕн ма-иу райсомӕй хъуыды кодтай, изӕрмӕ сывӕллӕттӕн сбухӕрын кӕнон, изӕры та райсом та мын сбухӕрдзысты. Тынг ӕвзӕр рӕстӕг уыди. Мӕнӕ сте куы зырдтон, уӕд ӕй хъуыды дӕр нал кодта, стӕдом журӕс. Ноджы ма мӕ сфӕнды журын, зӕгъын, алчидӕр журы стол стыр стыр ахуыргонд лӕг у. Фӕлӕ бынтон кӕронмӕ не мбарынч, уый цы куыст кӕны, уый. Тынг стыр куыст кӕны, уымӕн ма херын история йӕ фодаг чи зоны нӕ уыди раздӕр, фӕлӕ история фыссын хъӕуы херын. Тынг зын, цӕмӕй нӕхи фенын кӕнӕм, нӕ истори нӕ кӕстӕртӕ фӕрсой, мӕ иу тынг зын хъуыддагмӕ иуылдӕр кусы архивтимӕ, иууылдӕр, алцӕмӕ дӕр цымыдис кӕны. Мӕ ӕрмӕст философон куыст нӕ кӕны. Мӕ нӕзӕмты та нӕзыхсӕзӕм не фыццаг чиныг «Огнестрельное оружие». Уый та мын балӕвар кодта йӕ мад. Уымӕ сӕм хӕдзармӕ ӕрбахаудтӕн уырдӕм. Мӕ мӕнӕ хосы книжный шкаф лӕууыди, Къостайы хӕгом нӕ уыди. Мӕн йӕ мадӕн дӕр разырдтон, зӕгъын, Къоста тынг баххуыс кодта кӕддӕр. Мӕ ӕвз чиныгы хицау дӕр фӕдӕн. Огнестрельное оружие. Мӕ абон дӕр хъуамӕ рахастаин. Мӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды зӕгъынмӕ, ӕрмӕст ӕрмӕст ӕхсӕнадон куыстмӕ, ӕрмӕст политикон куыст, ӕрмӕст философон историкон куыст нӕ кӕны, фӕлӕ ма художественный литературӕ дӕр занимался. Фирмӕ Джульетта куыд загъта, уымӕ Къоста фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг у, стӕй дам йӕ ӕххуысы къух алыхатт дӕр фӕдаргъ кӕны гӕнӕн уӕвгӕйӕ. Мӕ мӕн дӕр фӕнды банысан кӕнын, курдиатджын адӕмӕн дӕр тынг ӕххуыс кӕны. Мӕнӕ сын чингуытӕ рауадзынӕн фадат куы нӕ вӕййы, алы хатт дӕр чи йӕм бахаты, уый фарсмӕ балӕууы. Уый ӕцӕгӕн мӕнӕ Серго дӕр зӕгъдзӕнис, фӕлӕ уал ӕз фӕнды мӕ бузныг ын зӕгъон, уымӕн ӕмӕ мӕ хо Дыгъуызты Зӕлинӕйӕн дӕр баххуыс кодта чиныг рауадзыны хъуыддаджы, стӕй презентацийӕн дӕр. Уый тыххӕй дӕр дын стыр бузныг, Коста. Бирӕ, фӕлӕ Зӕлинӕ уыцы поэт у, кӕсӕн хъуыди баххуыс кӕнын. Зӕй куыд зонын, афтӕ Сергойӕн дӕр ахӕм хъуыддаджы баххуыс кодтай. Ӕппӕт цӕрӕнбонтӕ дӕр бирӕ уӕд. Ӕз ӕвӕццӕгӕн мӕхирдыгонау зӕгъдзынӕн ӕмӕ Къостаимӕ нӕ базонгӕдзинады аххосӕгтӕ уыдысты хъысмӕты фыдрӕстӕджытӕ. Уыдон уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ардӕм 89 азы ӕрбацыдысты, фӕлӕ 80 азы тынг скарз и. Уӕлӕ суанг Ручъы онг ссыдысты сӕ мидхъуыддӕгты органтӕ ӕмӕ уым пикеттӕ дӕр сӕвӕрдтой. Уырдӕм дӕр сӕм автобустыл ацыдысты ӕмӕ сӕ тыхӕй физикон ӕгъдауӕй расырдтам уырдыгӕй. Мӕ сӕхизын кодтам, уӕлӕ тъеккӕй хонӕм уырдыгӕй. Уыцы историон хабӕрттӕ иу къуыримӕ дӕр адӕймаг дзырд нӕ фӕуыдзӕнис, фӕлӕ Къостаимӕ базонгӕ дӕн уыцы бонты. Ӕвӕццӕгӕн, иу 15 ӕмӕ 20 азмӕ хӕссынц абоны онг. Ӕмӕ 15 ӕмӕ 20 азы кӕй зоныс, уый ӕнӕмӕнгӕй рӕстӕджы цыдмӕ гӕсгӕ бафӕлвӕрдтай адӕймаг уый. Мӕ Къоста у диссаджы адӕймаг. Къоста у ахӕм адӕймаг, кӕцы адӕймаджы ӕндӕр паддзахадты делегациты размӕ ныфсджынӕй ракӕна ӕмӕ семӕ ӕмхуызон ӕмвӕзадыл ныхас кӕна. Къоста у тынг арф философ. Уый ӕрмӕст музыкалон ахуыргӕнӕндоны кой скодта ӕмӕ физикон, математикон факультеты кой. Фӕлӕ йӕхиуыл кусы алыварсонӕй. Иронау, историон фадыджы, уырыссаг филологиимӕ у ӕцӕгӕйдӕр цӕттӕ адӕймаг. Ӕз цӕстмӕ ныхас нӕ зӕгъын, ӕргомӕй йӕ зӕгъын, ӕмӕ абоны бон кӕд исчи ахуырады фӕндагыл зонады фадыджы арф ныххызтис, ахызтис, уӕд уыцы дыууӕ-ӕртӕ адӕймагӕй сӕ иу у Дзугаты Къоста. Раст сты ирон фарны ӕмбисӕндтӕ, фыды фарн, дам, мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Хӕдзары дӕр у ӕгъдауджын, уӕздан, бинонты хсӕн дӕр йӕ мадмӕ йӕ фыды фарн рахаста ӕмӕ йӕ хъӕбултӕм дӕр дӕтты. Ӕз ӕй куыд уынын, афтӕмӕй ис диссаджы хъӕбултӕ. Батрадз ӕмӕ Дзерассӕ иронау фӕхонынц къухӕй-тухгӕ хъӕбултӕ. Ӕгъдауджын, кӕм сты уыцы бынат, хатынц, ӕмбарынц, зонынц, уӕздан, ӕмӕ уыимӕ иумӕ сӕхӕдӕг дӕр сты ахуырады фӕндагыл лӕуд. Къоста гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ бынтондӕр ма афтӕмӕй дӕм фӕдзура, ӕмӕ ды дӕ телефоны хӕтӕл фелвӕстай ӕмӕ йӕм хъусыс, ӕмӕ дӕ хуымӕтӕджы бафӕрса, куыд дӕ дӕ. Уымӕн стыр нысаниуӕг и. Уый алкӕй хъуыдымӕ не рцӕудзӕнис, ӕмӕ ӕз уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр бафӕлвӕрдтон. Ӕмӕ ӕрдӕбон йӕхӕдӕг ской кодта, фӕлӕ йӕ фыд уыйас нымад лӕг уыдис Ирыстоны фӕрнджын интеллигенцийы хсӕн. Ӕмӕ Къостайы преми куы снысан кодтой, уӕдӕй фыццаг снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады. Уый уыдис 1964 аз. Йӕ фыццаг лауреаттӕ Цӕгат Ирыстоны ссисты Абайты Васо ӕмӕ Тӕбӕхсӕуты Балу. Стӕй йӕм нӕ фидар кодтой, нӕ фидар кодтой, фӕлӕ ам дӕр интеллигенци, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъуыдытӕ бавдыстой хицауадмӕ ӕмӕ ам та сфидар кодтой 1967 азы. Ӕмӕ ам та йӕ фыццаг лауреаттӕ систы Тугъанты Махарбег ӕмӕ Дзугаты Георги. Уый дӕр историон факт у, уый дӕр нысан кӕнинаг у. Къоста ӕмгаруарзаг адӕймаг у, Къоста хӕларзӕрдӕ адӕймаг у, Къоста рӕстдзинады тыххӕй ӕфсӕрмытӕ нӕ зоны. Дӕ рӕдыдтӕн комкоммӕ зӕгъдзӕн, дӕ ныхӕстӕн комкоммӕ зӕгъдзӕнис. Уый та ӕрмӕст ирон адӕмы хсӕн нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг ӕрдзӕй рохӕссы ӕмӕ алкӕмӕ дӕр хъыг фӕкӕсы, ӕгӕрыстӕмӕй йын куы мбӕла рӕдыд зӕгъын, уайдзӕф кӕнын, уӕддӕр. Фӕлӕ Къоста ӕрмӕст ныййарджыты фарнмӕ гӕсгӕ не схъомыл ис. Иуӕй хатт афтӕ рацӕуы, ӕмӕ адӕймагӕн нӕ вӕййы ныййарджытӕ хъысмӕты азарӕй, фӕлӕ рацӕуы цӕгӕй адӕймаг. Уый та баст вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй, ома ӕнӕмӕнгӕй рахӕссай дӕхи уды характер. Ӕмӕ ма стӕй ноджы ныййарджытӕ куы сфидар кӕнынц, куы стыхджын кӕнынц, уӕд дзы рацӕуы цӕгӕй лӕгау-лӕг. Къоста дӕр у ӕвухызӕн лӕгау-лӕг. Къоста бирӕ кӕйдӕрты фарсмӕ балӕууыдис, алы хъуыддаджы дӕр. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр йӕ тых кӕм уыны, уый у зонад ӕмӕ ахуырады хъуыддаг. Мӕхи фарсмӕ дӕр ӕрбалӕууыди, мӕн ӕргомӕй зӕгъын, ӕртӕ томы поэзийы чингуытӕ рауагътон, ӕмӕ сӕ иу чиныджы Къостайы тыххӕй уыдис ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ уыйбӕрц сӕрхызт у ӕмӕ айсыг кодта. Кӕд дын нӕ баххуыс кӕндзӕн дӕ чиныг рауадзынӕн. Абон дӕр баззади, фӕлӕ цыппӕрӕм томмӕ ӕнӕмӕнгӕй бахӕсдзыстӕм. Мӕхӕдӕг дӕр райстон уыцы Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон преми. Ӕмӕ чингуыты цы уыдис, уый фӕсгӕ мӕхӕдӕг ныккодтон. Фӕлӕ уый нырма иу фарст уыди. Мӕ стӕй цӕмӕй преми райсой, уымӕн та ноджы бирӕ лыстӕг зын фарстытӕ. Мӕ уыцы фарстыты Къоста мӕ фарсмӕ балӕууыди. Алы хатт дӕр зӕгъын бузныг. Стӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны университеты дӕр иумӕ кусӕм, зонадон институты дӕр иумӕ кусӕм ӕмӕ дыууӕ ран дӕр уынын, кӕмӕн ӕххуыс кӕны, цы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕны, фӕнды йӕ, цӕмӕй мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд рохысти дзырддзӕугӕ фӕндагмӕ, афтӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр сӕхи банкъарой, кӕлдӕр банцой кӕной, сӕ фарсмӕ фӕхатой, банцойгӕнӕн кӕм ис, ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр ис, нӕ цӕстуарзонтӕ дӕр. Тынг бирӕ. Цӕйнӕфӕлтау дӕуӕн исчи дӕ куыстӕй раппӕла, фӕлтау уый ӕппӕт дӕр сараздзӕнис, цӕмӕй дӕ кой ма кӕуа бынтондӕр. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, хорздзинадӕн алыхатт дӕр вӕййы фӕстиуӕг, ӕмӕ кӕд рӕстӕгмӕ искӕцы тыхтӕ ныссабыр кӕнынц, уӕддӕр фӕстӕмӕ раудгасӕймӕ райгуыры. Къоста у уыцы адӕмӕй, кӕцы адӕм сӕ нацийы минӕварӕй буц сты, сӕрыстыр сты, ӕз Къостаимӕ кӕдӕфӕнды дӕр ацӕудзынӕн. Бузныг дын, Къоста, бузныг телеуынады кусджытӕн, не ппӕтӕн дӕр, уӕ хъуыдымӕ кӕй ӕрцыдис. Къоста, ды кӕныс зонадон куыст дӕр ӕмӕ педагогон куыст дӕр. Дӕ фӕстӕ искӕй хъомыл кӕныс, кӕцыйӕн ныууадздзынӕ стӕй дӕ куыст, цӕмӕй ӕхсӕнадӕн пайда уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг фарст у. Университеты мӕ сӕйраг рӕстӕг-иу мӕнӕ Джульеттӕ мын ӕвдисӕн нӕ иу ссажозы архайӕн нӕ тых, нӕ бон цӕмӕй схъомыл кӕнӕм. Дыууӕ-ӕртӕ философ нӕ хъӕуы нӕмӕнгӕй. Арӕхӕй журы мӕ хинырдӕм сфӕлхат кӕнджынӕн мӕ ныхас нӕ советон рӕстӕджы. Ам мӕнӕ нӕ гыццыл къуымы иу ӕрмызаг адӕм фондз доктор уыди философон зонӕдты. Фондз! Хай у диссаг, сӕгӕдӕр диссаг хӕвиу. Уьтхӕмӕ стыр республикӕты Советон Цӕдисы нӕ уыдис фондз докторы. Казахстаны нӕ уыдис, Узбекистаны нӕ уыдис, Прибалтикӕйы нӕ уыдис. Сӕ нӕмттӕ сын ронмӕ фыццаг уыди Гӕбӕраты Сослан. Сохырботы Зелим, Къӕбысты Рутен сӕ тӕккӕ тыхджындӕр, Джиоты Отар, Козаты Авксент. Ардыгӕй ма ахӕццӕ ис Мӕскуымӕ Гобозты Аршак Иван Аршакович. Иван, Иван. Вито МГУ-йы с доктори. Мӕ уыдис кӕуылты, нӕ уырысы тынг хорз зыдтой алчидӕр. Хӕридӕн хӕрзы фадат, хӕрзы рӕстӕг. Ныры рӕстӕджы та, ну, нӕ тых, нӕ архайд, фӕлӕ нӕй нӕ сӕры хъуыддаг. Ӕнӕмӕнг офт хъуымац уый ма дӕхӕдӕг уыдзӕн ӕвдӕнӕг. Ну, и то, что фенкӕнын Энерджи ис мӕн афтӕ зынын чи дыууӕ хорз лӕппуйы зыны. Кӕд ма хӕдон искуы фескуыхой афтӕ. Загътон сын, мӕнӕн цалынмӕ ам стӕм, нӕ, уӕдмӕ бацархайут, бакусут уӕхиуыл. Мӕ уын фӕндаг уыди хорз фӕндаг. Афтӕмӕй то философтӕ нӕмӕнгӕй короче. Нӕмӕнгӕй. Философия вообще сси афтӕ косиса йӕ мидисы. Ӕз ӕй студенттӕн иуӕлхъодта хӕлмӕй байдайын мӕ лекци, курс. Философия – это высшая культура мышления. Уый тыххӕй нӕм ӕмӕ нӕ цыдӕр фырзондтӕ нӕй. Хъуамӕ зоной, вот именно логикон формӕтӕ хъуамӕ зоной дӕ хъуыдыйад. Ӕви у философия, нӕ? Мӕ сӕ куы сахуыр кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ, уӕд ой, тыхджын философ уыди, нӕ, уӕд дын бонтысджын алцыдӕр. Кандидат дӕр бонтысджын, мӕ дын доктор дӕр бонтысджын. Фӕлӕ хъӕуы кусын. Кусын хъӕуы хиуыл просто. Я водистина два прием сарастам мах факультет именно вот философский факультет. Два хатт. Джулия хорз хъуыды кӕны. Дыууӕ приемы дӕр уыдысты хорз контингент. И разындиджы перспективон студенттӕ дӕр уой. Фӕлӕ стӕй фсады фӕндагыл, ну, афтӕ фӕзилӕнтӕ не срастысты мӕ не сфилософтӕ сты, к сожалению. К большому сожалению. Ӕз сымах Гъеуӕды рӕстӕджы фӕсивӕдыл бирӕ фӕдис кӕнын. Уникалон уыдыстут. Уникалон, алыварсонӕй. Цы хъомылы хъуыддаджы, цы ахуыры хъуыддаджы, патриотизм, сӕ разӕй никӕ спорт никӕ ауагътаиккой. Гъер мӕнӕ уыцы цау дӕр уый дӕр арӕх фӕхъуыды кӕнын байдайын. Мӕнӕ стой фарастӕм азы не знӕгтӕ нӕм куы рбатыдтой, уӕлӕ тъеккӕй хонӕм хӕвурцран сӕ размӕ куы рлӕууыдысты нӕ ирон лӕппутӕ, еуӕддӕр цавӕр тых сӕм хъомӕ уыдаид уыцы фӕсивӕдмӕ, уӕхскӕй-уӕхскмӕ куы рлӕууыдысты знаджы ныхмӕ. Ӕз ыл бирӕ фӕдис кӕнын. Куыд хъомыл цыдыстут, еуӕд, цы, цы традицитӕм гӕсгӕ хъомыл цыдыстут, афтӕ удварн уӕ уыди? Он ӕз дын афтӕ зӕгъджынӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ хъомылад уыдис дыууӕ хохыл сӕрмагондӕй. Иу бинонтӕ кӕй зӕгъын хъӕуы. Фӕлӕ хевӕд паддзахад дӕр архайдта паддзахад. Система уыдис дӕлӕ октябренкӕйы райдайгӕ не мӕнӕн мӕ наши значоктӕ дӕр баззадысты. Октябренок куыд уыдтӕн, стӕй пионер, стӕй комсомолы. Мӕ паддзахад Хъомыл кодта фӕсивӕд. Патриотизм сын амыдта. Дӕ бӕстыхай хъуамӕ уарзай, уӕдӕ куыд? Мӕ хевӕд мӕнӕ ды кӕсы лӕппуты кой скодтой, нӕ гуырзиаг колоннӕйы экстремистты ныхмӕ кӕсы слависты сарозӕй. Тынг хорз ӕмбӕрстой, что уыдон кӕд размӕ сӕ ныфс бахастаиккой, уӕлӕгӕр, уӕд сӕ къӕхты бын фӕуыдаиккой. Они жизнью рисковали. Мӕ тынг хорз зыдтой. Вот хави уыди сӕ хъомылад. Цӕуд цӕуд, зӕй кӕронмӕ никуы дын барумир. Вот именно. Мӕ хави тыххӕй историон равилхӕдзӕдтон кусын, мӕн фӕнды совершенно алы ном дӕр фыст ӕрцӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ фӕнджӕнтон цӕттӕ кӕнын серион ницы Ирыстоны боевжоноды тыххӕй нӕ спортон рауагътон, мӕ хӕсы фӕнджӕнтоны сӕ кой дӕр кӕнын. Нӕ сӕ уыцы форст ахуыр кӕнын, фӕлӕ фыццаг шеренга кӕсыди, адон уыдысты сӕ хъайтартӕ. Сыл тынг фӕдис мӕ хъуыды сыстын байдайын дӕр сӕ куы рымысынц. Мӕнӕй дӕр ацы фӕлтӕр бантысти, уыцы фӕлтӕрӕн бахъахъхъӕнын Ирыстон дӕр, стӕй мӕнӕ нӕ паддзахад саразын, самал кӕнын. И все на ходу делалось. Коста, ацы азты дӕуӕн стыр хайбавӕрд ис мӕнӕ куы райдыдтой ацы цаутӕ, уӕд дӕ хӕс ӕххӕст кодтай. Уымӕй дарддӕр ма стӕй паддзахады уӕвыны хъуыддаджы дӕр стыр хайбавӕрд бахастай. Ацы азтӕ стӕй фарастӕмӕй 2000 стӕм азы онг куыд бандӕвтой дӕуӕн дӕ зонадон куыстыл ӕмӕ дӕ цардыл? Сергой загъдау разорӕстӕг уыди. Разорӕстӕг уыдис, шортмӕ горы уыди, Уазал кабинетты бадтыстӕм ницы ресурсты уыди. Къухты просто афтӕ станцӕ фӕзынди. Фӕлӕ кусын хъуыди. Хъуыди уый тыххӕй мӕ ӕнӕ республикӕйӕ мах бабын уыдаиккам, ӕнӕ паддзахадӕй, нӕхи паддзахадӕй. Ӕмӕ уӕд ну иу шостерӕй мӕ тыхтӕ радтам хӕрмӕ. Ам хъуамӕ мӕнӕнгӕй зӕгъон, мӕнӕ раст бамбарут, сымах дӕр нӕ, фӕлӕ эти имена для меня святые. Мӕ кӕстӕртӕ кӕсӕудысты нӕ Хубул Вале. Джиоты Парпат кӕй хуыдтам нӕ. Ну, Гри мӕнӕй хистӕр дӕр уыди, Григорий Хочиев, группӕйы хистӕр, Атровы хистӕр нӕ. Къӕбысты Ацӕмӕз, ноджы иу состӕр лӕппутӕ нӕ. Хӕмсы адӕм схӕссыдысты нӕ республикӕ. Хӕмсы адӕм сарӕзтой сӕрмагонд структурӕтӕ. Фыццаг бакуыстой сӕхӕдӕг мӕнӕ чи Министерство обороны, чи МВД, чи куыд, чи куыд. Ӕз бакуыстон ӕвӕд, ну, байдыдтон мӕ куыст комитетӕй, фӕткдӕттӕн комитетӕй по законодательству. Ӕмӕ уыцы комитеты вывод Верховный Совет уыди, йӕ родина. Иуылдӕр правоохранительный структурӕтӕ, иуылдӕр хӕсы комитетмӕ хаудысты. Мӕ сӕ сындӕггай, цъусгай-цъусгай кӕрӕдзийы гъуртӕ сбастон, баиу кодтон. Мӕ скуыстон, правоохранение скуыстон. Мӕ здесь уже именно вот сӕвиттон сӕгӕдӕр нӕ, зӕгъгӕ, паддзахад цъусгай-цъусгай йӕ къӕхтыл лӕууы. Стӕй уже фенчондӕр, ну, 90-е азы йӕ сӕдыккаг хой кӕсы уыди. Мемӕ нӕ ӕхсӕзӕм нӕ ӕвдӕм аз нӕ. Уӕд уже цъус фенчондӕри, уӕд мӕнӕ фӕндаг дӕр скуыстон. Ӕмӕ нӕм цъус уже къухы дӕр фӕрӕзтӕ фӕзынди. Куыддӕр фӕныфсджындӕр стӕм, уый дӕр джы уыдис Райзайнахъы. Уже сомбонмӕ дӕр бакӕс-бакӕс кодтам, халӕмӕ дарддӕр куыд архайӕм, пълантӕ вӕрдтам. Ну, мах пълантӕ арӕзтам, фӕлӕ шорд йӕхи пълан ӕвӕццӕгӕн кӕддӕриддӕр аразмӕ кӕны ӕмӕ гуырзӕй та фӕзилӕн байдыдтам ӕмӕ нӕ Америкаджы Саакашвили сывӕрдта. Мӕхе то фӕзынди хъуыддаг кӕза. Алыг нын кодта фӕндаг, ӕфсы Ергнескеринаг дӕр амарди тӕккӕ сыхуыдтам нӕхӕдӕг. Мӕнӕн уӕд то фӕзыни мах, фӕлӕ уыцы рӕстӕг то уже уырыс. Ӕмӕ уырысы фӕрсы мӕн абон дӕр стӕм. Мӕ ноджы сфӕнды зӕгъын, ӕз никуы хъуыды кодтаин, сӕрд тынг тынг диссаг у, иуырдӕм дӕр зоны, иннӕрдӕм дӕр. Мӕ Къостамӕ мӕнӕн уыдис стыр хорзахаст. Мӕ уигъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ сомбон иу кафедрӕйы кусджытӕм. Мӕ куыд кафедрӕйы уӕнг, куыд ахуыргонд, афтӕ у цӕвиттойнаг. Кӕдфӕнды дӕр ӕм баулӕф, кӕдфӕнды дӕр имӕ аныхас кӕн, алцыдӕр. Мӕ сыхаг мын афтӕ фӕзурын быдау, Къоста, Къоста, Къоста это наше будущее, Къоста это вообще все наше. Мӕ уыдон сты тынг ӕхсызгон ныхӕстӕ. Уымӕ мӕ алчидӕр зоны Къостайы. Къоста мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ахуырады бирӕ чингуытӕ саразай, цӕмӕй история дӕр афтӕ ныффыссай, ды дӕхирдыгонау фыссыс, никӕмӕ нӕ кӕсыс, никӕй нӕ копировкӕ кӕныс дӕхирдыгонау дӕ архивтӕй. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дын стыр ӕнтыстытӕ уа, уӕд уымӕн мӕ Ирыстон дӕр тыхджындӕр уыджыни, нӕ ахуыргондтӕй никуыд. Мӕ хӕймӕ фӕнды Къоста. Мӕ стыр бузныг иу кафедрӕйы кӕй стӕм, мӕ фарсмӕ кӕй лӕууыс алы хатт дӕр. Джульетта, ацы бонты нӕ зынаргъ, нӕ цытджын Дзугаты Къоста нысан кӕны йӕ 70 азы юбилей. Мӕ мӕ ппӕт зӕрдӕ фӕнды мӕн раарфӕ кӕнон мӕхӕдӕг дӕр. Бузныг, бузныг. Фыццаг рады дӕр ӕнӕниздзинад, уӕнгрогдзинад, стӕй дӕр цӕмӕй ма дын бирӕ-бирӕ бантыса нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн, уый дын хӕлар кӕны мӕ зӕрдӕ, цӕмӕйдӕриддӕр дӕ хъӕбулты хорздзинӕдтӕ уынай ӕрмӕстдӕр. Тагъд рӕстӕджы дедушка дӕр цы суай, уый дӕр дын хӕлар кӕны мӕ зӕрдӕ. Нӕ ныхасмӕ ӕрбаиу мӕнӕ дӕ лӕппу Батрадзмӕ, уый дӕр табуафсир арфӕтӕ дын кӕнӕд. Мой отец философ, историк и политик. Он мыслит масштабно, историческими событиями, видит суть политических процессов и при этом остается глубоким философом. Жить с таким человеком – это постоянный марафон саморазвития. Это как учиться в лучшем университете 24 на 7. Молодец. И я очень рад, что у меня есть такая возможность, что я постоянно прокачиваюсь благодаря ему. И, в принципе, большое спасибо ему за то, что он есть. Помимо того, что он умный, вдумчивый человек, он также очень веселый, с отличным чувством юмора. Это замечают все его друзья. С прекрасным чувством юмора. Все его друзья. И вот это сочетание вдумчивого человека и веселого человека очень органично в нем отразилось. Къоста, мӕнӕ дӕ лӕппу дӕр банысан кодта, мӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕмбарӕм юмор. Юмор демӕ цӕуы. Ома уый адӕймагӕн дзурӕг у цыргъзонд кӕй у, ууыл. Царды дын куыд ӕххуыс кӕны юмор? Ой, ошо шорна на юмор, не кӕнӕн Да, короче, уже суровый. Юмор хъӕуы мӕнӕн. Нӕй, дам, афтӕ мидбылхудгӕ уӕлдайты сылгоймӕгтӕ. Сылгоймаг мидбылхудгӕ куы кӕсы шормӕ, мӕнӕ ды куыд кӕсыс, афтӕ. Уӕд ын йӕ хъуыддӕгтӕ хорз. Гъер мӕнӕ юморы тыххӕй ма мӕ фӕнды ацы хъуыддаг дын мӕнӕ политикон ӕмӕ зонадон куысты мидӕг исты хабар дзы фӕхицӕн кӕнис, ома спайда дзы кодтай ӕмӕ дӕ зӕрдыл баззади цӕрӕнбонтӕ. Иуӕй хатт юмор ӕндӕр зӕгъӕн мӕнӕ Гуырдзимӕ дзурын куы байдыдтон фыццаг хӕсты фӕстӕ, нӕуӕдзӕм азты, уӕд Хуссары группӕйы ӕз уыдтӕн сӕ хистӕр ӕфсӕдты переговорты. Иуӕй хатт фӕкарз уыди хъуыддаг. Ну, бӕргӕ нӕ инженер уыди, нӕ уыдон сӕхи фӕндтӕ кодтой, загътой, нӕ ныхос загътам, мӕ-иу скарз-иу кодтон, мӕ-иу хевӕд-иу спайда кодтон ахӕм инструментӕй уавӕры. Ну, азырдтӕн, иуырдтӕ юморырдӕм. Ну, баххуыс кодтой сагӕдӕр. Баххуыс кодтон, иу стӕрынты хевӕд сагӕдӕр бантысти саразын. Ну, мӕнӕ кӕстӕртӕ нӕ зонынц, фӕлӕ нӕ ӕвдӕм аз уыди, нӕ ӕхсӕзӕм аз уыди, хевӕд, значит, бакуыстам документтыл, йӕ ном уыдис меморандум о мерах По доверию безопасности в грузино-осетинском конфликте. Уый уыдис уникалон документ. Ӕндӕр горочи точкотӕ нӕ уыдис ахӕм гӕххӕтт арӕзт никуы. Фӕлӕ махӕн бантысти гъеуӕд саразын ныхасы гӕххӕтты фӕрцы, гъеуӕд Шеварднадзе уыдис хистӕр гуырдзы. Ныхасы гӕххӕтты фӕрцы нын бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ гъеуӕд сарӕзтам нӕхицӕн, ам мӕнӕ Хуссар Ирыстоны. Стӕй Шаготмӕ дӕр иу цъус бахӕцыдыстӕм. Ӕмӕ Гуырдзимӕ дӕр гъеуӕд зайыны ахӕм пайдагонд уыдис, ӕфсад тъекӕй райдайгӕ кӕй кой скодтон. Вот февӕд пайда уыдис ахӕм цыдӕртӕ, в общем, дипломатийы кӕйдӕр зондыл. Ну, нӕ зонут куыд, бирӕ цыдӕр изгӕнӕн ӕрымысӕн хъуыды кӕнын, фӕлӕ иуырдыгӕй формат дӕр йӕхион амоны. Иннӕрдыгӕй та, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр сӕвджын гӕххӕттыл ныффыссын. Фӕрсы фӕнджӕндоны гӕнӕн ис мӕсыдӕртӕ нысан кӕнын, кӕсы сӕттӕ кӕнын, стӕй дортӕ шалт фенын кӕнын. Ир, зӕгъӕм, куы акӕсай дӕ цардмӕ фӕстӕмӕ нӕ, уӕд дзы исты аивис? Ӕви афтӕ фӕцӕрис фӕддӕр? Цыдӕртӕ ой, ой, ну, удӕгас лӕг кӕмдӕр цыдӕр рӕстмӕ нӕ саразы, кӕмдӕр иуӕй худ фӕрӕдийы, стӕй зоныс куыд. Мӕнӕ дын ӕргомӕй зӕгъджын ӕмӕ мӕ стыр хъуыддӕгтӕ, историон хъуыддӕгтӕ нӕ урс перчаткӕтӕ никуы Иуӕй худ ахӕм уавӕр дӕр вӕййы ӕмӕ дӕр гӕнӕн нӕ Фӕлӕ афтӕ ну, йӕ бындур куы сисӕн, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ фыды зӕрдӕ мын нӕ фӕхудтаид. Мӕ мӕнӕн хӕйусон. Ӕппӕты сӕйрагдӕр хӕуый у. Ир та дӕ фыды кой скодтай мӕ аци аз дӕ фыдӕн дӕр йӕ райгуырӕн боныл хӕст кӕны 115 азы. Ӕмӕ ды стыр куыст бакодтай, рауагътай чиныг. Ома рухсмӕ нӕма нӕ рацыдис, фӕлӕ йӕ цард ӕмӕ йӕ литературон бынты тыххӕй бацӕттӕ кодтай чиныг, кӕцы хъуамӕ рацӕуа мыхуырмӕ. Ацы идея дӕм кӕцӕй ӕрцыдис ӕмӕ кӕд хъуамӕ уа йӕ презентаци? Идея мӕ ссыди, мӕнӕ ковидӕй куы фӕсӕймордтӕн хевӕд. Лазорынчын уыдтӕн ковидӕй. Ӕмӕ, ну, цъус мӕхимӕ куы рцыдтӕн, мӕхицӕн хевӕд загътон, фӕлӕ ну, Къосто дӕ хӕсджын баззадтӕ дӕ фыды раз. Уый тыххӕй мӕ рӕстӕгыл ус нӕ ракуырдтон. Ӕмӕ мын мӕ фыд дзырдта, Нӕ, нӕ, нӕ ӕрййӕфта. Мӕ зӕн куыд сраст кӕнон мӕхи исчердӕм. Мӕ мад хӕрзӕхъуыдынӕн фӕзынди ӕри чиныгыл ныффыссон. Ну, фысгӕ куыд? Ахӕм сборникгонд у. Иуырдыгӕй йӕ биографи ис. Афтӕ лыстӕг, лыстӕг, лыстӕг фыст биографи. Иннӕрдыгӕй то бирӕтӕ нӕ зонынц Зугаты Георгий ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг дӕр кӕй уыди. Мӕ кусын куы байдыдтон чиныгыл, уӕд мӕ фыццаг пълан уыди софтӕ зӕгъӕн 200 сыфы росаджы. Стӕй ахӕм материал фӕзынди нӕ. Уӕдӕй бамбӕрстон, что ой, куыст стыр куыст уыди. Архивты куы бырыдтӕн, нӕ ракал-ракал байдыдтой уыцы документтӕ. Мӕ сӕрыл мын хӕсыдтӕн, куыд сӕ нӕ зыдтон раздӕр. Мӕ цӕстӕй байдыдтон тымбыл кӕнын ӕмӕ чиныг ӕнцади, ӕнцади. Мӕ абоны значит, боны уже в принципе сӕттӕ у мыхуыры. Мӕнӕ мӕ фӕнды уже ӕрвитын типографмӕ. Иу минӕй фылдӕр у. Мин цифры, нӕ? Уӕдӕ минӕй фылдӕр. Мӕ афтӕмӕй ноджы иу шостер бирӕ цыдӕртӕ, ну, бирӕ ис гӕнӕн уфтӕ зӕгъын, кӕцытӕ нӕ нӕ сывӕрдтон тексты. Ну, по разным причинам, фӕлӕ гӕнӕн ис мӕ фӕстӕдӕр сӕ уыдонӕй дӕр спайда кӕнон, фӕлӕ нырма уал афтӕ. Фыстӕджытӕ дӕр джи ис. Кӕцытӕ мӕ фыдмӕ фыстон, мӕ фыд дӕр кӕмӕдӕр фыстон. Стӕй мӕнӕн йӕ сфӕлдыстады нӕ бирӕ адӕм ныффыстой хорз литературоведческий мӕнӕ афтӕ ӕрмӕджытӕ. Уыдон дӕр кӕнӕ гӕбатымбыл кодтон. Мӕ мӕ пъланмӕ гӕсгӕ мӕймӕрдӕги дыууӕ мӕймӕ хъуамӕ рашауа. В общем, сӕрды нӕмӕнгӕй презентаци хъуамӕ саразон. О, бантысӕттӕн. Уымӕй дарддӕр ма ды куыстай хинӕй кӕронмӕ нӕ зонын ӕххӕстӕй рацыдысты дын ӕви нӕ философон дзырдтӕ, философон терминтӕ ирон ӕвзагмӕ стӕлмац кӕныныл ӕмӕ сын дзырдуат скӕнын, растӕй дзурын. Мӕ цы куыст цӕуы уый та ныртӕккӕ? Уый уыдис проект кӕй хонынц, нӕ мӕ сфинанс кодта хевӕд нӕхи министрад. Мӕнӕ нӕхи паддзахад. Ӕмӕ проекты сӕрдар уыдис Гӕбӕраты Анатолий нӕ кафедрӕйы хистӕр. Мӕ нӕхъӕн кафедрӕйы бакуыстон, нӕ Ну, алкӕмӕн дӕр иу шостӕр термины. Тасынц, ирон ӕвзагмӕ тасынц дзырдтӕ. Ой, махмӕ нӕ гъӕуидӕн хъуамӕ ӕргомӕй зӕгъун, уин хъал нӕ уыдыстӕм. Нӕ ирон ӕвзаг ахӕм тыхджын кӕй разынди. Уый тыххӕй философон термин уӕддӕр арф у. Иуӕй хатт ахӕм уӕрӕх голм зын ссарӕн йӕ адекват ирон ӕвзаджы. Фӕлӕ джы разынди, разынди. Иу цалдӕр ма мын дзы зӕгъ. Ну, генер, мӕнӕ базовый курс кӕсы хонын философия, генер зӕгъӕн мӕнӕ понятие бытия. Во-первых, понятие йӕхӕдӕг, ӕмбарын. Уый дӕр уже термин у. Бытие тороталмӕ скодтон уӕвынад. Фӕлӕ он ис ахӕм фӕзилӕн, уӕвынад уырыссагау уый существование дӕр у. Мах фӕндыдис ӕмӕ дыууӕ ныхасы ссарӕм, фӕлӕ джы дыккаг нырма нӕ зыны. Ну, гӕнӕн ис истӕрхъуыды кӕна, фӕлӕ ахӕм, ну, мӕнӕ зӕгъӕм, категория движения. Змӕлынад. Категория развития. Это райрест. Размӕцыд у райрӕзт. Гӕнӕн ис размӕцыд дӕр. И уже контекстмӕ гӕсгӕ. Ну, афтӕ дарддӕр. Мӕ хевӕд нӕхъӕн кафедрӕйӕ основной афтӕ сӕрмагонд куыст бакодтон. Мӕ стӕй Гӕбӕроты Толикимӕ дыууӕ сподтыстӕм нӕ уже нӕ рӕстӕг дӕр тынг ӕлхъывтон. Ӕмӕ йыл дыууӕйӕ афтӕ уӕхскуӕзӕй иу ӕвӕццӕгӕн мӕйӕ фылдӕр нӕ алы бон-иу, алы бон-иу 45 сахаты афтӕ нӕ сӕр-иу цъӕл кодтон хӕсы зӕрдуатыл, фӕлӕ басӕттӕ кодтон мӕ кодтон ӕмӕ фыццаг рауагъд уыдис уже иу 11 азы размӕ. 12 азы размӕ куыддӕр афтӕ рацыди. Уый мах схуыдтон рабочий. Рабочее издание. Байуӕрстам ӕй специалисттыл, саготы дӕр. Значит, мӕ сын балӕгъстӕ кодтон, что гӕнӕн уӕвгӕйӕ ӕркӕсут нӕ ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ дӕр зӕгъут, ныффыссут мӕн, мах дарддӕр, зӕгъгӕ, бакусдзыстӕм. Ӕмӕ мӕнӕ гъеныр ашы рӕстӕджы дарддӕр ыл кусӕм. Мӕхӕдӕг ыл кусын лично. Ну, ныр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ сӕйраг куыст ныр ӕви у. Фӕлӕ мӕнӕ мӕ фыды чиныгӕй куы фервӕзон, уӕд зӕрдӕуатмӕ хъуамӕ уже сӕрмагонд ӕркӕсон. Мӕ мӕ фӕнды уый дӕр закӕнон кӕнон. Ӕви гъогон уса. Фӕлӕ уый уыдзӕн фыццаг, фактически фыццаг, нӕ Ирыстоны, нӕ ирон адӕмы историйӕ фыццаг уыдзӕн ахӕм зӕрдуат, именно философон зӕрдуат, националон ирон философион зӕрдуат. Ран нӕмӕнгӕй ток къӕбысты кой хъуамӕ скӕнон. Фыццаг уый бакуыста, фыццаг мӕ уый бачырх кодта ацы куыстыл. Уый тыххӕй мӕ, ну, уӕд зӕрдуат не схуыдта, фӕлӕ ну, ахӕм, ну, тоже словарьгонд. Ӕмӕ иу шоста терминӕн дыууадӕстон, цыппӕрдӕс куыддӕр мӕхӕдӕг еуӕд дӕр сарӕзтон. Рутӕн зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. А фыццаг рауагъд уыдис еуӕд, уӕд цас чыбыргомау афтӕ брошюрӕгонд уыдис, уый та уыди 95-ӕм азы. Ӕмӕ стӕй уже афтӕ фӕстӕдӕр лӕмбынӕг куы бавнӕлдтон, уӕдмӕ Рутен уже уӕд пенсияйы уыди. Фӕлӕ ма нын баххуыс кодта уыцы куыстӕн дӕр. Ну, махӕн бахатыдыстӕм кӕрӕдзийӕн, нӕхиӕн нӕ йӕ нӕ уагътам. Алы хатт-иу фӕзыдтам, алы хатт-иу скад кодтам, рутен кӕлтӕлӕг уыди. Мӕ махӕн сӕ зӕрдӕты мӕнӕ сӕйраг кӕсы сырӕз, хъуамӕ сырӕза нӕ хауыл дӕр, нырма рутен дӕр вот йӕ къух бавӕрдта ис. Мӕ рутены ном Нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Дӕу тыххӕй бирӕ ис дзурӕн. Районы дӕр ӕй загътон ма лӕвӕрдӕн. Мӕ сӕлыстӕггай куы рдзурӕм, Къоста ӕвӕццӕгӕн нӕ бахъӕудзӕн бирӕ рӕстӕг, цалдӕр боны. Стӕй дӕ бинонты тыххӕй дӕр, дӕ ныййарджыты тыххӕй дӕр. Ӕз, Къоста, стыр сӕрбӕрзонд дӕн демӕ иу горӕтмӕ иу рӕстӕгы кӕй цӕрын, уымӕй. Стыр бузныг дын. Кӕй нын дӕ, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Дӕрдтыл нӕ дзурдзынӕн. Ноджыдӕр дын бирӕ бонты цӕт. Мӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, нал ӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.